Siema. Słuchajcie, robimy challenge dla szkół. Najpiękniejsze, najładniejsze i najlepiej wykonane domki, a mianowicie karmniki dla zwierząt. Słuchajcie, takie wyzwanie. Każda szkoła, która ma ochotę wziąć udział w tym naszym projekcie, zapraszamy Was oczywiście, wykonujecie karmniki dla zwierzaków, wysyłacie je do nas do fundacji. Można też przysłać ziarna dla ptaków, a my rozwiesimy je na terenie ośrodka i okolicy w celu dokarmienia ptaków, które tutaj mieszkają. Słuchajcie, drzew mamy co niemiara, więc jest gdzie to powiesić, jest gdzie przygotować tego typu karmniki, a na pewno ułatwimy w ten sposób ptakom życie w okresie zimowym. Zapraszamy do wzięcia udziału w naszym wyzwaniu. Pozdrawiamy Was serdecznie.